sur les hauteurs. Y a le soleil pour nous réchauffer le cœur. La danse traditionnelle, c'est le séga dans tout. Je vous danserai toujours avec de l'humour. L'accordéon pour la scottish valse et polka. La biguine, mazorka vous mettra dans la joie. Des bons moments que vous passerez à l'île Rodrigues. Vous verrez que la vie chez nous est si exquise. Vous n'aurez même plus le désir de repartir. Tellement les souvenirs vous feront. Mersi, zot pe rezwenn nou ankor enn fwa lor TV Rodrig. Li touzour enn plezir pou akonpagn zot dan lemision Rodrig Mo Pei. Azordi, nou amenn zot a Palisad ankor enn fwa kot Madam Viviani Jolicoeur. E ankor enn fwa, Madam Viviani, li ena enn pla pou li prezant nou. Alor, zisteman, ki sa pla ki ou pou prezant nou azordi, Madam Viviani? Mo pou prezant zot maniok poutou. Kouma nou ti fer sa avan? Parski avan pa ti ena sa fasilite pou aste dipin pou bwar dite dan gramatin, mem pou manze mem. Me sa bann manze la, nou ti manz sa, me ziska zordi nou ankor for avek li. Me mo pou montre zot kouma fer sa manze la, parski sa fer trwaziem fwa ki mo gagn lekip Rodrig Mo Pei. Alor, mo ti va kontan parski ena, mo krwar, sink ki dan trwaziem emision isi kot mo Palisad Ternel, ki enn zour zot kapav montre mwa enn seki mo'nn montre zot. Parski mem zot enn bann zanfan lekol, zot kapav fer enn manze pou zot paran trouve ki zot inn vinn fer isi la, parski zot pa'nn vinn promne, zot vinn aprann. Me ti a bon enn zour zot montre mwa enn reset seki mo'nn montre zot la. Enn zour zot invit mwa, medam sers mwa al kot zot, zot fer seki mo'nn montre zot la, kot zot pa tro kler ladan, mo kapav avan zot, parski mo la pou et volonter. Vwala, lemision touzour pou promouvwar Rodrig, fer konn nou listwar, bann plas ki ena dan Rodrig e osi nou koutim. Alor, san pli atann, nou demare. Wi. Swiv mwa. Vwala. Tu as tout mo savann la. Se pou ede enn serviet, dan latet, dan seve, enn lot, enn lot. Sa pou mwa, sa mo tabliye. Ena trwa bout latwal ekri, parski sa manze ki nou pou al prepare la, nou pou prepar maniok poutou. Me so sifon ki, kan inn fini prepar maniok la, nou bizin trer li dan enn sifon twal ekri. Apre lerla, montre zot kouma nou pou bizin fer. Nou pou fer sa preparasion maniok poutou la. Mo pou montre zot, nou pou bizin al kas maniok la dan pie, epi nou lav li, apre nou eplise pou nou pas li lor larap. Sa nou pie maniok, nou kas maniok la dan pie, nou met li dan tol la, nou lav li. Akoz li deza sal, la nou pou lav li. Andire ler ou fini kas sa maniok la dan pie la, la ou kapav replant li la, kouma la, la. Wi, koup so baton, kapav replant li. Be sa baton la mem ki fer sa maniok la. Konbien ti maniok ena? Mo konn sink. Mo pa kone si ena plis. Ena maniok Sezar, ena maniok zonn, ena maniok blan dipei, ena enn maniok nou dir maniok gouvernman. Apre, ena enn lot mo pa pe tro gagn non la, me mo kone ena sink kalite maniok. Sa maniok ou pe lave la, ki kalite maniok la? Sa maniok Sezar, ena maniok blan dipei, tousala mo bliye. Kantite letan pran pou rekolte maniok? 8 a 9 mwa. Dan ki kalite later nou plant maniok, nou kapav plant dan tou kalite later? Maniok, wi, nou kapav plant li dan tou kalite later, me on dire nou inpe dan lemilie la, nou fer maniok par karo. Me kouma ena dimoun de kote pre lamer, li kapav rod plant tipa kanmem. Nou apel sa maniok vakabon. Kouma li, sa nom la, kot tann vakabon, bann gran dimoun lontan, dir ki li pa fer karo. Li plant li enn enn pie dan so zardin, on dire kan li pou bizin li, lerla on dire li gagn enn maniok pou li manze, li pa fer karo, parski mwa, mo fer karo parski mo fer biznes avek li. Me ena, pa zis mwa tousel, ena plizier dimoun ki li plant li, li fer biznes avek li. Mem enn dimoun bizin, sipa lotel bizin, be li ena sa pou li livre. Be madam Viviani, tou maniok ou plante ou? Non, pa zis sa kalite maniok la ki mo plante. Kone ou bizin get maniok ki on dire li ena so rannman boukou. Lerla ou plant sa semans la, ou get so rannman. Li vedir lerla ou kapav plant kanmem trwa ou kat kalite. Vedir nou later isi li korek. Me madam Viviani, si ou konn deza sink ladan, ki plis ant sa sink la raport pli boukou? Pou nou later isi, nou pena diferans, parski on dire kot nou ete isi la la, tou kalite maniok ki nou plante, li raport bien. Me pena diferans. Me li kapav vinn pli gro. Me sa maniok la, li pa ase gro la, li, parski li gagn problem siklonn. Me so kalite later, pa sa groser manze la ki ti pou gagne ladan. Me touzour mo pou dir zot, mo pa nek zis montre, montre. Nou bizin, enn zour, zot bizin fer mwa pou sa montre ki mo montre zot la, bann seki pou trwaziem fwa la. Touzour nou dir nou pou nou lasante, nou manz seki nou prodwir, nou prodwir seki nou manze. Zot bizin pans sa osi, mem demin zot pou travay, zot pou ena fasilite larzan. Zot bizin ena sa bann gou ki zot granparan ti ena avan la. Sa bann manze ki zot paran ti manze avan la. Zot bizin ena sa dan zot. Parski si zordi zot la, se gras a zot paran. Me zot pa kapav bliye ki on dire a dir, zot pa pou konn sa manze la, vedir zot pa anvi konn zot paran, si zot pa anvi konn sa bann manze ki paran manze la. Sakenn pran enn kouto, nou ale, nou al plis nou maniok. Bon, bann zanfan, aster nou pou koumans eplis nou maniok. Donn twa enn. Eski zot kone kouma plis enn maniok, kouma tir so lapo lor la? Sa mo donn li enn transe kouto la koumsa. Apre mo fer koumsa. Ale la, lapo la, li pran li. Fer bien trankil, hein. Fer bien trankil. Wi, parski mo koup li anba. E la, to fer kouto la drwat. Eski zot paran zame inn deza bwi maniok? Deza. Be, kan paran ti bwi maniok, nek inn bwi, donn zot manze, zot pa ti al lakwizinn pou al gete kouma mama ti fer? Be zot bizin dir mama. Kan pe fer enn manze, li bizin montre zot depi zot peti. Parski si ena maniok, mama malad, pou reste pa manze. Ena enn manier koze, nou, on dire nou kondann zenes. Petet nou paran osi, nou pa pran ase nou responsabilite. Parski ti bon, get sa bann zanfan la ki grander zot ete, zot kolez. E zanfan inn al kolez, pa konn eplis enn maniok, be ki fer? Be on dire kan mama pe fer lakwizinn, zot pa pran kont. Nek kontan, nek dir, klase atab. Li bizin aprann zot depi peti, mwa osi. Mwa osi, mo trouv mo paran fer. Mo'nn eseye, ziska mo'nn resi fer tou seki mo pe fer la. Madam Viviani, mo'nn fini, bon? Wi, met dan seo. Mo gagn lot, wi. Me kifer bizin tir sa lapo la lor la? Li pou gagn so laser, parski pa kapav prepar enn manze avek so lapo. Parski sa lapo la osi, nou anlev li. Sa lapo la, samem so proteksion sa. Be si li pena sa lapo la, be li pa kapav, on dire li pa kapav viv. Parski li si li viv. Eski zot manz patat kot zot? Wi. Be kouma fer? Bwi li, avan bwi li, avan pou bwi li. Bizin aprann, parski si zot mama pa la, ena manze, lerla zot pou al dan lakaz, zot pou ale al kot matant, al kot granmer, me tandi ki zot ena manze kot zot. Sirtou bann tifi, bizin ena sa bann mantalite ki, on dire, pa nek reste tout lazourne devan laport. Nou bizin ena vilazwa, nou bizin ena ami, me nou pa kapav reste tout lazourne devan laport kamarad. Kan enn zafer nou kapav fer, nou bizin fer li. La, korek. La, mo pou pran delo pou nou lav sa maniok la ankor, parski li pa ase prop, parski nou bizin relav li. E nou relav li, e la, vwala, mo ena enn lot kastrol la. Vwala sa, mo larap. E la, mo pou rap maniok la dan sa kastrol la. Sa eplis li, kone. Finn eplis li bien, parski ler mo rap li, li pou fer salte dan sa maniok la, sa pou monte. Parski kouma mo pas li lor larap, li pou monte. Li pa bizin kouma li bizin fini anlev tou so lapo lor la. Kan enn dimoun ena manze later, li pa ris, me li pa mizer. Parski sa manze ki vini sorti dan pei etranze la, nou pa kone kouma ziska sa ariv Rodrig, me zour sa pa resi ariv Rodrig. Zot pa kone, nou deza pena manze. Ou konn bien, nou deza pena manze. E matant Grofi Zili Kolet kot mwa la ti enn segatie, ti tir enn sega lor la. Bato vini pa amenn diri pou manze, amenn divin. Zot pa konn sa, zot. Me vremem pa ti amenn diri la. Ti amenn gro, gro kes divin, dimoun net bwar sou. Me selman pa ti ena manze. Me kan ti ena manze later, nou pa ti pas mizer. Inn deza ena sesres dan Rodrig boukou, boukou, boukou letan. Mwa, mo'nn bliye si 7 an, si 10 an. Telman sa ti lontan. Lerla, ki on dire, ti fer tier rasion. Lerla ti ena enn komiser ti isi, ti apel Elzertheim. Zot granparan kapav konn sa nom la, konn sa etranze la. Lerla sak fami ti ena enn kart rasion. Ler li al laboutik kot li al tir so rasion, zame li pou gagn enn liv anplis pou donn li, zis so valer rasion. Me kan nou ti plante, kantmem nou ti gagn sa kart rasion la, nou pa ti pas mizer. La maniok la inn lave. Maniok la prop. Aster mo pou pran li, mo pou rap li. Mo fer enn larap ki on dire, nou pik li avek enn pwint. Koumsa nou apel sa, samem sa bann klou la ki on dire nou travay fer lakaz la. Mo pers sa bout tol la, lerla nou fer larap, samem larap nou ti servi lontan. Aster la ki ena tou kalite larap lamod pou fer salad, fer sesi, fer sela, me samem nou larap ki nou ti servi a. Montre zot kouma mo rap li, les mo rap li momem. Se mo rap li, apre taler, mo pou montre zot kouma nou bizin pers li. Akoz pandan zot gagn blese avek sa larap la, kapav pa abitie. Parski sa, kouma mo pe rap li koumsa la, lontan nou ti manz diri zis kan bann ane nou. Apre kan enn fet, sa diri ki zordi nou pe manze, on dire pe maltret kalite diri, pe pa pe anvi manz diri rasion, tou kalite diri pe ena la. Nou pa ti konn sa, nou. Parski ti ena boukou manze, me larzan ti inpe difisil. Me kan lane ki ti manz, kan lane ki ti manz diri. La, sa, parski rap sa maniok la, fer maniok poutou, nou kapav fer enn bouyon pwason, nou manz avek li. Mem enn kari laviann, nou pou manz avek li. Taler mo pou montre zot, ler nou fer li, zot mem zot pou trouve kouma so preparasion. Parski nou bann gran dimoun ti, on dire, ti kre kalite manze ki, on dire, pou zanfan pa gagn problem. Trouve tou defo la, larap la, li pou tir li bien. Sa so bann difil ki ena omilie sa maniok la. deza gagn problem plantasion ou preparasion avek maniok? Wi, deza sa maniok la, mo'nn gagn problem avek li. Parski li pa ti pou sa groser la, li ti bizin pli gro ki sa. Me preparasion maniok osi, parfwa si ou pou prepar enn maniok, pa dir pou fer enn gato, ou bizin get kalite maniok. Si maniok la inn gate, fode pa ou met li. Fode pa ou met li ansam ladan, parski lerla li kapav gat ou manze. Ou bizin, kan ou fer enn kiksoz, ou bizin fer bien. Pli bomie ou fer tigit, ou fer li bien, ki ou al fer li enn kantite, apre ena dimoun pa kapav servi. Atann, seki mo pe dir zot la, ki zot met li an pratik. Apar gato maniok, eski ena lot zafer kapav fer avek sa? Wi, nou fer maniok maron. Tene, mo fer twa goute. Ala, nou fer maniok poutou. Letan, mo pou bizin pers sa maniok la, dan sa bann bout, la twal ekri ki mo'nn donn zot la, samem so kalite sifon ki bizin. Bizin enn dimoun, li bizin aste, se pa enn 50 santimet latwal ekri. Parski sa, li bizin ena so sifon pou li, fer sa zafer la. Pa kapav nek sorti, nek trouv enn bout sifon prop, nek trape, tchok, vinn pers sa maniok la pou fer gato, parski li ena so lizienn sa. Li bizin enn sifon ki pou limem pou fer sa. Ler ou pers li, lerla li pou ena so delo ki rande. Me kan sa delo la inn poze, lerla li pou fer enn lapoud. Kan ti fer sa lapoud la, touzour lerla kan ti ena maryaz, bann lamarye ti kapav manz zipon. Lapoud maniok la, li vinn blan parey kouma lapoud larout. Be Madam Viviani, be ler ou pa pou'nn fini pers sa lapoud la dan sa latwal ekri la, wi, be apre ena delo ki pou sorti la, ki ou kapav fer ek sa delo la? Sa mo dir twa, kan delo la inn poze, apre sa lerla, tir sa delo la lor la, lerla met li sek, li fer lapoud. Fer lapoud kanz. Avek delo la mem. Avek sa delo maniok la mem. Kikfwa lerla, avan ki nou fini soz, to pou trouve. Lerla, ou gard delo la dan enn lagaz, to pou trouve lerla so lapoud pou'nn poze anba. Konbien letan apepre ou pran pou rap enn liv maniok? 15 minit. Be apepre konbien liv maniok ou kapav rape pandan enn zourne? Dizon kapav rap kanmem enn 20, 25 liv. Me pou enn zourne rap maniok enn zourne, rap kapav, vwala. Parski sa enn bann dimoun ki fer biznes, tou bann zafer, zot servi toultan bann kouran. E nou ena sa prinsip natirel la, nou. Sa nou ankor touzour servi li. Madam Viviani, maniok la normal la, konbien letan li kapav konserve, sipa li pou la, sipa ou'nn kas li zordi, so landime ou kapav reservi li? Gato la? Non, maniok la. Maniok, wi. Normal. Me wi, parski sa maniok la inn tir depi yer sa. Me apepre kantite letan kan ou tir li dan later, li kapav reste? Me, on dire so ki pou konserv li, sa later ki nou'nn lave taler la. Si on dire mo, kouma mo ti al tir maniok la dan karo, mo'nn lav li, mo'nn tir tou so later lor li, vedir la mo'nn tir tou so lafors la. La, li pou bouye. Me sa later la, samem ki fer li. La, li krwar, on dire li ankor dan so later kot inn plant li. Kouma ou dir sa, maniok bouye? Wi, ti pou benn li, wi. Parski vedir inn lav li, inn tir so proteksion. Sa later la, li protez li. Zanfan, zot anvi manz enn ti bout maniok kri? Wi. Fini manz zot maniok kri, o travay. Pran zot sifon. Zot play li an de. La. Aster met li dan plak lame. Nou pran maniok la koumsa la, nou fer li koumsa, lor sifon la, la. Get mwa bien. Nou tourn li koumsa la. Nou tourn li koumsa la. E la nou pers li. Aster, devlop li. Tourn sifon bien fer manier pou li pa tonbe, hein. Viviani, kifer bizin pez sa maniok la, se kouma? Be, kan mo gran dimoun inn aprann mwa fer maniok poutou, sa manier ki bizin fer li. Bizin tir sa delo la, lerla pou met karay sofe. Apre sa, lerla, sa kouma li koumsa la, nou pou fer li fer lapoud. Lerla ki nou pou tal li dan karay la. La, li pa zoli la, taler ki zoli. Trouve nou bann gran dimoun lontan, kouma ti ena pasians prepar bann manze. Zot la ti ena fini vit. Sa ki ena nou manze fer kwi tro vit. Lontan ti lor dibwa. Diri bwi. Bizin veye. Aster, nek brans dan rice cooker, li mem li get so zafer. Sa sifon twal ekri la. Sa mem kalite sifon bizin pers maniok la. Si enn lot sifon pli mins, sa kalite tourne ki nou pe tourne la, sifon la ti pou fini desire. Lerla, travay la pa ti pou bon parski maniok la ti pou sorti, li ti pou retonm ladan. Me Madam Viviani, pou ou'nn konn sa soz la la, savedir ou'nn deza viv sa lexperyans la, sa lexperyans li'nn desire la pou ou'nn konn sa. Biensir. Biensir. Eski kan pou fer sa reset la, oblize pers sa maniok la? Li normal. Oblize pers maniok la parski so non, non so preparasion. Oblize pers li. Eski kapav prepar sa reset la enn lot fason? Non, so preparasion, li koumsa mem li. So, on dire so manze ki to manz ek li, to kapav prepar plizier kalite manze to manz ek li. Kan inn fini prepar li taler, to mem twa to pou kone si to anvi manze avek enn kari, swa enn bouyon, swa avek dite. Li trwa fason kapav manze. Me li kapav plis ki trwa fason osi. Nou kapav manz ek enn bouyon pwason. Nou kapav manz ek enn kari laviann. Depan nou gou. Parski la, li tom lespes parey kouma enn diri la. La, mo montre twa kouma ou fer li. Vwala. Nou pou pas li lor larap. E la pou li vinn fin. Vwala. Kifer nou bizin fer li vinn fin? Koz pou letan nou tal li dan karay, li form parey kouma enn lafarinn. Fer maniok poutou so preparasion boukou. Me ler pou kwi, li pa pou tarde. Kan karay inn bien sofe enn ti moman, li pe sinp parey kouma fer farata. Kouma fer roti ek lafarinn. Me li, sennla la, pa ena pa roul. Soz. Pa ena pa met lor latab pou al roule la. Sa so travay la fini lor larap la. Eski nou kapav fer sa avek enn lot prodwi lokal? Zis maniok mo krwar ki kapav fer sa. La mo fini pas li lor larap. Aster nou pou al met dan karay lor dife pou nou fer nou maniok poutou. Zot ti kestionn mwa, ki fer avek sa delo ki sort dan sa maniok la? Mo ti donn zot repons, mo dir zot, kan inn pers sa maniok la, apre li pou poze anba, li pou fer enn lapoud. Vwala lapoud la la, trouve bien la la. Get la, wi, li blan. Kan li inn ase poz bien la la, lerla tou sa blan la pou desann anba. Lerla li pou fer zis enn delo zonn lao. Kan on dire nou trouv li, li fini pran so letan, li poze net bien, lerla nou pou vers sa delo zonn la. Sa lapoud la, li pou reste kaye dan sa resipian la, li. Lerla nou kapav met enn tigit delo kler lor la. On dire pou lav. Lapoud la pa pou ale li, en. Vedir pou nek met sa delo la, pou on dire li lav si ena kit salte ladan, e la to pou trouve, li pou fer enn lamar lao, salte la, li fer enn lamar lao, e la touzour to verse, verse ziska li reste prop bien. Kan li fini reste prop bien, lerla to met li dan enn sifon. To atas li dan enn sifon, lerla to pann li, to les li sek. Apre sa, ki ti fer lapoud kanz. La, mintnan zot swiv mwa, bann zanfan, pou nou al fer nou maniok poutou. Alor, Madam Viviani, eski ena kiksoz pou azoute ladan la? Pena nanye pou azoute. Selman, karay bizin so. Mo met karay la lor enn labrez bien so. Aster la, mo pou etal maniok dan karay la. Kan karay linn so bien, lerla nou pou trouv tou sa la, nepes li. Li montre nou so, zot trouve, get karay la koumans so la. Ouver li pou ekarte, ekarte. Konbien letan li pran pou kwi? Kapav enn 10 a 15 minit. Parski karay la bien sofe la, nou mem nou pou remarke. Li mem li, on dire li pou dekole. Dan karay la, nou pou trouve. Kouma li fer, lerla nou revir li. Kouma ou fer pou revir li? Revir li, avan bann gran dimoun ti, on dire, fwet karay la, fwet karay la, li roule limem, li mem li pran so plas. Me mwa, mo pa telman kapav fer li, mo pou pas mo lame, mo nek revir li. Avek so saler? Wi. Met lame la, li revir li. Mwa, mo pou fer li avek mo lame la, mo. Kan mo pou vir gato la, mo pou fer li avek mo lame akoz mo abitie fer koumsa. Me zot, si on dire, kom proteksion pou protez zot lame, zot kapav pran enn kwiyer ki zot pas anba, anba kwiyer la, parey kouma zot fer enn krep. On dire zot pas kwiyer anba li, zot revir li. E li preske mem afer. Remark bien, get karay la bien. Get letan zot trouv li, linn pran saler, zot trouve kouma ti soz pe sorti. Gete, gete. Get toutotour la. Eski zot ape gete la? Wi. Samem ki on dire letan li kwi, li sek parski pena nanye ladan. Touzour, si ou pa pe, ena dimoun li kontan pran li avek delo disik. Me touzour ou bizin ena delo akoz li sek. Ou kapav gagn enn problem de trangle, me selman li enn manze, li bon, parski pena nanye met ladan. Zis so maniok. Zis so maniok tousel. Nou pe montre zot inpe lakwizinn lontan. Pa'nn fini gagn tou, mo gagn enn tigit mem, parski la mank may, parski ti bizin ena may, ti bizin ena may lasemans, ti bizin ena lay lasemans, zwayon pou servi, tousala ti bizin ena, me pa so sezon, me pa inn ena. Alor, mo met enn ti bout laviann sale. Zot kone lontan nou pa ti ena frizider, touzour tou bann zafer ti sale. Me mo met enn ti bout laviann sale sek, apre mo fer enn ti pwason. Apre la, mo moulin dan kwin. Ala marmit ki nou ti servi lontan. Nou panie lasiet ti touzour dan lakwizinn avek so bann lasiet lame, so kwiyer. Pran lamem, ala vann. Nou ti servi vann lontan pou vann may. Me sa bann kastrol nwar la, zot touzour ti dan lakwizinn la mem, parski la mem ti prepar tou meni la. Apre, mo'nn fer de gato. Dan sa karay la, mo'nn fer enn maniok maron. Taler mo'nn fer enn mapin patat. Apre, taler mo fer zot demoul li, pou zot trouve kouma inn fer. Shannon, to kapav donn mwa enn lasiet, silteple? Vwala. Se enn ti gato. Vwala. Wi. Vwala, Shannon. Bon apeti. Dan plato Evans. Nou met enn dernie. Vwala, nou fer mem parey, hein, parski karay la, li deza sofe. La, nou etal maniok dan karay. Nou fer enn deziem gato. Enn deziem maniok poutou. Mo revir deziem gato. Sa la, nou fer pli zoli. La. Korek. Maniok poutou pa kouver li. Vedir akoz nou ena enn lot gato pou nou demoul li, pou on dire lapousier pa rant lor karay la, la, mo bizin met sa kouvertir la. Lor la. Amenn ou kuiyer la. Pardon? Ki gato ou pe demoule la? Nou pe demoul enn maniok maron pou zot. Zot ena sans zordi parski nou gagn plizier gato. Mo pa dir la dernie, me mo pa tro krwar parski lizie nou pa permet mwa. Kisannla gagn laniverser? Personn. Me si ti ena kikenn gagn laniverser, ti pe gagn gato la, me malsans. Kan nou fer enn gato o fe, li bizin enn ti brile. Bizin enn parfin tou. Vwala. Sa se nou maniok. Sa se nou maniok maron. Kouma ti fer sa? Wi. Sa maniok maron la, mo'nn rap maniok parey kouma zot ti trouve taler la. Inn lave, inn eplise, inn rape. Apre lerla touzour, on dire, mo'nn kree. Pa telman kouma nou ti fer li lontan. On dire aster la, nou manz avek lizie, nou manz avek gou. Nou gete ki nou pe manze, nou rode kisa gou ki nou pe manze la, nou bizin fer li dan enn fason ki on dire a dir, lontan nou ti fer sa, pa ti fer biznes. Aster la, la se enn gato, se enn biznes. Mo pa pe fer li biznes, mo pe fer li pou mo montre zot kouma fer, si demin zot anvi fer sa. Parski mo'nn rap maniok, mo'nn met enn gro kwiyer diber ladan, dan sa lapat la, kan maniok la fini rape. Mo'nn met disik, mo'nn met lapoud dile. Epi, mo'nn rap enn zoranz, mo'nn met ladan. Donk la, sa ki mo fer zot, mo dir zot la, touzour kan nou manze, nou manz avek lizie, nou manz avek gou. Santi so loder. Santi bon. Zot kone kan zot pe dir santi bon kouma? Kan sa gato la, kan pas sa lor televizion, bann gran dimoun apre vinn reprose. Dir bann zanfan la, zot dir, bon, me personn pa ofer zot enn bout. Fer bann la lor televizion. Aster la nou reget tou sa, tou, wi. Ti bizin kouver. Parey, soley bon mem. Aster nou demoul nou deziem gato. Vwala. Aster nou demoul enn lot gato. Kone si nou fer bien. Demoul li trankil, trankil. Mem gato ki ou pe demoule la. Mintnan, mo pe demoul enn mapinba patat. Vwala. Trwa gato mo pe montre zot la. Vedir nou gagn de maniok poutou, enn maniok maron, enn mapinba patat. Alor, fet demin pe arive, dimans. Be, mo pou demoul sa bann gato la, selman mo pou dir zot, zot gete, me pa bizin dir mwa, Madam Viviani, fer sa gato la pou nou, parski mo pa pou kapav. Mo montre zot, alor mo pe demoul gato la, kouma li ete, mapinba patat la inn fer o fe, avek so labrez. Me touzour bann dimoun zot lager, kifer pa fer pou mwa, kifer pa fer pou mwa, me zot, zot kapav fer enn kado zot mama, parski mo'nn montre zot. Get la, trouve. Waw! Enn gato ranverse. Vwala, gato la ranverse bien. Zot pa abitie dan dife, mo pa donn zot tor, parski gaz inn fer tou maler bann zenes. Bann zenes pa konn lafime, pa kapav siport lafime. Zot pa antor, petet zot zenerasion pa konn lafime. Me touzour mo dir zot, mo zanfan, sey aprann kwi enn tigit lor sa dibwa la, get sa. Kot sa four la kapav fer la? Li devre, wi, li gagn enn tigit lasann la. Be nou kapav koup sa ti bout la. Ti bout kot nou gagn lasann la, la. Nou kapav koup li, nou pa manz li. Antouka, ou bann gato bien zoli. Mersi, Evans. Mo koumans gagn gou ladan la. Ah, me la, avek ou lekip, Esther, nou pou al dekoup gato. Vwala, nou bann gato inn pre. Zordi nou fer maniok poutou. Me Madam Viviani osi inn kontan pou fer nou gout de lezot gato, enn mapin babatat e osi enn maniok maron. Alor, Madam Viviani, ou pre pou koup gato? Wi. Nou koup sa gato poutou la, poutou. Enn gato bien sek, an tou ka. Wi, gato la bien sek. Touzour swa enn dite, swa enn delo disik, swa enn farinn, me kan pran li sek, bizin enn delo pre avek li. Parski li sek. Li enn gato poutou natirel. Nanye pa met ladan. Zis so maniok, parski zot inn trouv so preparasion depi nou koumanse. Pa bizin explike, zot inn fini trouve kouma so preparasion inn ete. Kan nou prepar li, nou prepar li san zingredian ladan. Alor, mo panse ki zot tou zot inn trouve kouma preparasion la ete, pena nanye pou depanse. Selman la, li zis pou zot al fer li kot zot. Wi, zordi mo bien kontan, inn vinn kot Madam Viviani, e mo remersie li osi, linn akeyir nou zordi, linn montre nou so maniok poutou, e mo bien kontan linn seleksionn mwa parmi nou dan lekip la pou ed li dan so gato. E nou, lezanfan? Mo'nn dekouver ki bann manze ki bann dimoun lontan ti manze, e mo anvi gout sa maniok poutou la, e parski pa ena nanye ladan. Vwala, pena nanye pa azoute. E nou dernie zanfan, wi, Ariana? Mo remersie Madam Viviani ki ed mwa konpran kouma fer maniok poutou avek tou sa bann zoli gato ki linn fer dan dife, pa evidan. E mo kone ki mo pou fer pou fet demin. E mo espere enn zour mo invit li kot mwa, fer li manz bann spesialite ki linn montre mwa. Vwala. Mersi. E Cassidy osi, si ena enn zafer pou azoute? Mwa, mo kontan linn montre mwa kouma pou plis maniok, parski mo pa ti kone. Mem si mo pa'nn resi metriz li bien, mo kapav pratike kot mwa. An tou ka, Madam Viviani, mo trouve ou'nn fini prepar nou bann trans gato. Bann zanfan, zot inn pre pou goute? Wi. Michael, servi to bann kamarad. Gato la sek, me selman li bien bon pou manze. Bann zanfan, zot tou zot pe dir gato la sek. Depi so komansman preparasion, mo ti bien explik zot ki gato la li pou sek. Alor, mo ti dir zot li bizin ena enn akonpagnater avek li. Swa enn dite, swa enn delo disik, swa enn kari. Li bizin akonpagne akoz li sek, parski la nou fer li enn gato natirel. Nanye pa met ladan, apar zis so maniok. Apre so preparasion, zot tou zot inn trouve, seki inn ede, inn ede, seki pa inn ede, linn pran letan, linn verifie, linn gete kouma nou fer li. Laprosenn fwa kan zot pou fer li kot zot, zot touzour, kan zot gato pe fini, si zot pa ena letan pou al bwar dite, zot fer enn delo disik, vedir li pou desann. Swa zot ena zot kari, normalman, be, nou fer la zordi. Mo pa pou manz diri, mo pou manz sa avek mo kari, ouswa avek mo bouyon pwason. Parfwa, ena dimoun, gran dimoun osi, lontan kan sodie akoz li sek la, ler li fer bouyon pwason, li tranp sa dan so bouyon, lerla li pe manz li, vedir lerla li fini inbib sa bouyon la, li. Vwala. An tou ka, azordi, lemision Rodrig Mo Pei, nou aprann enn pla ki bann gran dimoun lontan ti servi pou zot manze. Nou espere ki zot inn swiv bann etap bien, e sirtou ki zot pou al esey li alamezon. Donk, avan nou termine, eski ou ena enn mesaz pou tou bann telespektater ki swiv lemision? Nou, kan nou ti grandi, depi dan trwaziem, dan klas trwaziem, a monte, nou paran ti montre nou enn pe lakwizinn. Me ti ena prekosion, fer atansion dife tou. Me zot bizin montre zot zanfan inpe lakwizinn, kouma eplis enn maniok, kouma pou rap enn maniok lor larap, mem zot pa fer larap pike la, me sa lezot larap ki zot aste la osi, montre enn zanfan kouma li trap larap, kouma li pou rap enn zafer. Parski si zot malad, si ou malad, ena manze kot ou aster la, ou bizin fer zanfan galope al aste dan restoran, oubien al aste dan enn kadaze. Normal, enn manze zot ti kapav fer pou zot paran manze, es paran sey gout zot lame. Si paran nek dir koumsa, mo pou fer li kwi, li pa pou konn kwi li. Zame li pou kwi. Me selman, zot bizin aprann. Mo remersi zot, mo remersi Armela avek so lekip MBC ki touzour, zot la kan Armela inn bizin zot dan so servis. Mwa touzour mo pou redir ankor, mo atann linvitasion, sa bann gato ki nou montre zot. Ok, zanfan? Wi. Vwala. Antouka, nou remersi ou, Madam Viviani, pou touzour ou akord nou ou letan e osi pou montre bann zanfan bann kiksoz ki ou'nn aprann letan ou ti zanfan. Nou espere ki zot osi, zot inn pas enn bon moman azordi dan lemision Rodrig Mo Pei. Biensir, nou donn zot randevou lemwa prosin. Nou al dan enn lot plas dan Rodrig. Disi la, bonn swit de program lor bann senn MBC TV. Bye bye. Bye.